I utua mafi ko e ko lang mo mamani. Ni taki whanonga hao e tau mo ui. Ia kei marua ia whare o hao moe o fō. A ene a fio ko kini tu pō no. Tahi ne koe ni whehu o whena o tonga. Koe ni na nasi pau tu aho. Kei lau maari e. Ai tama prinis kalauni. Prinis tu bautoa urukalana. E moana whare. E ke tahi ne e ki tala whikaurahi. O tonga ki Australia. Ko prinsesi rātu fui peka tu aho. O fie fiai. Kei tali tali rei motoru hoi kimi. Moha kāinga ko tope. E ki hamata pure. Whakafofonga e se suesiana tau atai na tonga. Wahi whanua Australia. I whakahoko atu. Ai maranga e ni. Hono fitu. Ai siasi. Kua whakahoko atu i ngā rope. Tā rope a mei he sāpate ko o sina. Ko e tangata maranga e honi. Ko e whaiwhikau pure ia wahenga ngā ue. I meri poane, aia o kia ia siasi evangelio, e wei mai siasi o uru waki hiri whakinima. Ko whaiwhikau Stephen Farr, me he roro harai waru, me he whunga vei momoni, he toki whakaiki ki atu, he rawa anu whaitongi a, ka koe anga e, tala whitu taki me he roro harai waru o maurau mātanga. Ka ki hanga whaka eke pe mo ke mea. Se koe whunga vei momoni. Ko toko tahai ni ko whau mea i. Me he whamiri. O toko rahi e kau whai whikau. E koe anu wharala jesta pu. E ni hanga toka ngai. Ai ko whai angaro to e ua. E wahi whanua. I wahenga Victoria. Kono mua ko meri poane. Ko ia ko tai tai rik motoru, whatawange. E tau ma uha ahore rei. E tau mana tua e puna ke. O ku whai fufuna ki ai be pore ai o tua. Ko e fu misteria tau mei mua i mua. O ku haa whakakonga pe. Ko e uhi ke tau tui. Ka ko hono a ronga. E haa ko toa pe amui. Ka koe ka hauia. O mea mai, o taritari, o mou porokarama, ko e toitu o mai moui, e mo whaisikau Stephen Farr. Kalaisia taha, ko mātua ki whakatu fo uia, ko mōre ngai me ao no ho, we kona hoko fo io, ko mo ui kona fo i kalaisi, ke tau lotu, ngā oe mai si lau marie, ho he huini momoa, ke uana aku mate ai, pe kui, turi o noa, ngā oe mai, lau marie ngā we mai,
Mau whai koto e ni hua whao siso kais. Ko alo pe taha ka goia mau wham ui e meni. Ni mangi au wono fulma taha. Ni maono taha ke tau hiwa. E ki kua toho ofa e kakai mama watu. Anga mai e a Fiona. Oua teke laka iau. Oua eiki. Oua teke laka iau. Popo e kutai tui, puke puke ke utu mau. Ngāwe mai, lau mari e ngāwe mai. Mafi, ko e tamai au maoi ko sisu kraisi, ko e tamai fungani alofa, ko e tuyo hevani, ko e tuyo mamani, ko e tupanga ko e mea kotoa pe, pia ko koe ai pe e ngatanga, o e mea kotoa pe, a koe koe mo ui anga o e kau tui, pia koe toi tu anga o e kau pikia, ai, ko e te whito koe o mo ui lau i tāni ti, io, ko koe ai pe a mau amanaki anga, ki mo ui tāngata, ta mai o mau whamoa ni he mo minit koe ni, ki lahi whau whau e mau ngahi ang hala, ai ako mau whakamamahi a ki ai a Fiona, pia tāla e hai ko ha mau ang hala ki a taha, ka mo ni pe a te vita, ko koe pe ko mau ang hala ki ai, te ko mau whai ai mea o ku kowi ki ho wakai. Ai kowi ai mau ngahi whakaukau, e mau rea, ngā ue, ngoe mau tohonga mo ui. Ai kai te mau a ke whai e mau reo i taimi kotoa pe, ka mau noho mūnoa pe i he mo uini, o wainga aki, aho ngāi tāpua ki. Ai maha, moe mate e mau ngahi mama, i ngai mea osi o mamani, o i kai lawai, ke maulo he aho, o ho toi haere mai, pia mau tō muia i ke hū, ki he pureanga o e a Fiona, ta mai o ua muana siwi ha mau tau, ka ke whamore more i mua ki mau tōru, tuunga he au ko sisu kraisi, ke ke tāmate e mau ngā hia, pia mātoa ki fō ki mau tōru, mi he mau anghala, he ko mau iro, e mau tāngata a, e tamai mafi, o mau i o ao i e pompogini, ke o atu ai fua, o mau rongu tū koe whawhitai, e moni pe a sāme, koe mea tūtai ai karistiane koe whawhitai, pe a nā moe whawhitai o mau whai, o keisi anoa pe ia ki ho o wha, o mau whawhitai atu, ki ahfo o koke toe tāna ki mai ki he mau ui, o lau maari e pe hau e whunua, ka hine kuini e bea moe whare o ha mo he ofo. Hau pe e Plinis Kalauni, pare mia ka umai ka utaki o mau ki pureanga, o lere pe ai se duata lahi, ka umai ka u se duat, o e wahe whunuani,
talavou mo e whirimui, pe a pehe poki ki kau ngā whanonga pirikimi i he tui he pongini. O ki kai ha mea si ai mau hao mai, he kumoni bea si ope, koe mau mo ui koe fisi a kau pe, lau e sami wela, koe ipu vai pe a ki mau toru, pe a tala e se misi, koe mau pe a more atu, io koe mau mo ui me he aho ke aho, koe koto whakapitai pe, o mo whakapitai atu, ki e ngai patongi e kotoa pe, ko mau si tua me iai, ange koe ngai ngā ue nā mau whai, o mau whamori, ka ne tai aua e kau mai a Fiona, hei kai te mau i kuna, a mau ngahi patongi a, o mau whapitai atu, ho kei puke ki mau tolu me he kamata a ngau e tau koeni, o a umai ki he taimi whaingata ani, o ku o fwai mau mui i he mafio e a Fiona, o mau whamoni, o te ki kekeri aki ki mau tolu, ka mai mafi, o mau mātua ki whapitai atu i he ofa, kua whai e kaisi he kolosi, he ne pekia, ke whai ai ho mau whamu ui, pia moe ne toi tū, ke lawai ki mau tolu ki he pure ana he wani, ka mai mafi mau lotu, o hake ki ho awhini maa, ngāo mama whau e pongpongini, i ke tāpua ki mai ko hui, ki hoko hao whorofora, pe kota tāpua ki he kau whanoo, mana mamai ho lau maari e mao neri, pia tuhifo, ho whekau ke au, ki ho mau ngai loto, o mau hapai hake, ai pure o e wahe whanua, ka o maa e tokoni, ka o maa si kau whai kau kotoa pe moho nau ngai family, ke kei whai tonua ai pe, ai nau ngā ui he tui pi ki tai ki hea Fiona, tā pua ki mai ai kau whai kau malanga, kau ngā ui ho mau ngahi family, wa te unga ki mau tōru ho keresi, ke mau whahino hino ho whorofora, ke mau mo ia ki mo mara aki, tā pua ki mai, ai toi ngā oi porokalamani, i e pongpongini, tūku ke mau tari aho whorofora, i e loto tui mo oni, o mau loto huwhira tu ho mau ki whanua kotonga, ai tui mo e whai alo, tau whetūku ke te kinau tōru, ai tokoni, ho lau maari e maoni oni, ko hi ke nau ai o reo, i he mo uini, ka lama ke nau inasi i he mo ui tangata, a kau taki o e pure angani, a e siasi, he tapa kotoa pe o e ponuani, ke whai mo nau marui, a ki ho mafi, pe a taki tonu e nau pure, ke na whai maua e pe e mea, o koho ia e o whirangaro, mau manatua he maulotu e whaingata o tō i mamani, he tau koeni, pia mo e whakatau tau ho mau waka, ki he taulanga o e nonga, me he mahaki o ku teki ai a mamani, ke kei hoko ai pe mua ko mau kapiteni, o oua nā ke tuangi mau tōru, ka oua ko mau tau honua, hipo mai aho lau marie, o whapo o e mau ngahi mo ui, ke mau hoko ko hakakai, koe mo ui, kua nofo i e kraisi, io, ko mau hapai hake kotoa e mau ngahi kore ki e a Fiona, ke whakai mua, o ka oku tāu ke mau, mau whiawhia ke kei whua ki atua i pe, e mau ngesi mo wini, ke kei whai ho mau whawhonu, mo mau ngāhi he iro, nā mau tāua i ke hu ki hopure anga, ko mau roto e, mo mau atamai, mo mau lau maari e, ke puke ni mai, ko mau wa e, mo mau ni ma, ke mea ngāwe aki, io, ko mau kotoa o ku au, he ilo nā mau tāua i ke whai aho whikau, mau lotu mo kore e ngahi me ani kotoa pe, e hua whape taho aroko sisu kraisi, ka ko mau whamu ui, e meni.
mātau tōru i e pongpongini, tō ia pia me e ipseri ki e kakai loma, walo e wahe i kamakalau pia mi e ono e konga ki e onfuru mātaha. Loma wahe walu, e matalau pia mi e ono o e konga o tuku ki e vesi onfuru mātaha. Aia au pehe ana whaarea. Pea koe whenga e kakano, koe koto mate ia. Ka koe whenga e lau marie, koe koto mo ui, mo merino. Koe hui ke whenga e kakano, koe koto whakawhili ki o tua. E o ikai, tene whakawaiwai ia, ki he lao ai o tua. Se uke, o ikai au pito tene lawa. Pea koe nau tolu o tui he kakano, o ikai te nau lawa, ki whakahoi fua ai o tua. Ka nau tolu ikai te nau, ki mou tuu i he kakano, ka i he lau marie, o ka paua o kuwhare a te mou tolu ai lau marie o tua. Ka pau o kuia i kataha, o ikai tene mau e lau marie o kalaisi, o ikai o ona ai toko taha ko ia. Ka koeni, ka pau o kuia te mou tolu a kalaisi, tā ko mate a sino ko uhi ko yang hala kai koto mo ui ai lau marie ko uhi ko mao nyoni io ka pau o kufare te mo tolo ai lau marie o ia na ne fotu a si su me pe kia ka tā ko ia na ne fotu a klaisi me ke pe kia tene ai ke mo ui ai koto matena ko mo sino ko uhi ko hono lau marie o no fuia ia te mo tolu ka dagi ka tau ngata pe pe mi ai ko e forforahimi te tau te hiwai ono nge au ni mango furu maa wha ono ni ma wha wo mea ke tau hiwa ko e tau a lau marie o tau mo ai ka whetaa ki ai pe a se tane mo sātai Faitangane ko eki o kau. Faitangane i tau. Tene oi, ke si o whai ngofua, o ua te ke lota fōi, piki pe ki o tua. Tuena e ku whakatapu i paremia ka umai ka uminista o e whanuan. Whakatapu e niki e tangataki presteni ka umai ka utakilotu. Whaikau sea pure ka umai ka whaikau kotoa e wahi whanuani. Whakatapu atu ki a
Mafio Evangelio, Mafito Frenite, Moigau Matua, Tauhiro Maumaluta Fonua, Padapua Tuki, Kauсе Tuata, Kaumau Kotoa PSC, Kau Fata, I Whanongoa o ene Forfora I Pong Koeni. Kalangata mua e te au, whai ki tua mamawat. Kata mua e whai mamari e koe ni ke whakamonu au koloa. Ko e whai nasi a ki au, e whai te kau pule o e wahi whanuani. Whawhiawhia, ko e ngā koe kukau. I taraki o ne o lei, i kuonga whai ngataa koe ni. Ne o ku Kata puni whare, ai whanua, kai lawa ke mapuke ai whorofora e o tua, ai ne huat, ka mei e taupa katoa pe, o i ngaro e ani. Ko e vesi manako hokuloto ke whai mea tau pou, tō bea mea le soni na lau, Loma vai valu, kue vese mofulu, o kue ai ngai lea koe ni. Pea ko eni, ka pau e teki mou tōrua kalaisi, ka apua mate ai sino ko uhi koe angahala. Kai mo ui, ai lau maari e koe uhi koe maa ni. Pea ko eni ka pau e teki mou tōrua kalaisi, Ta u mate a sino ko uhi ko yang hala. Ka ko koto mo ui ai lau mari e ko uhi ko maa ni. Ya ki ka veinga o ku fotu ke whamaunga ki ai tau pou i he pong ini. O pe au no whakarea ko e mo ui ko no fo i e kalaisi. Ko e mo ui ko no fo i e kalaisi. I mamata ai apostolo ko Paula, i kau Kristiane, e ni ihi e ki siasi koe ni Roma, o nau kei mui pe, mohori, ke whakai ai ngahi hori aho nau kakano. Koia, na ane whai ai a whare koe ni, maa nau tolu, ka pau uia teki mou tolu a kalaisi. Tā po mate e sino, koe uhi koe angahala, ka koe koto mo ui, ai lau maari e koe uhi koe maa ni. Ai a koe tau besi malanga ia, i e pongpongi ni. Ue ai hao te fitoi mo ui e ua, i e tangata, ai a koe mo ui whakasino, mo ui whakalau maari e. Koe mo ui whakasino, o whaui a koe mo ui whakakakano. Pea koe mea kai ai kakano koe anghala. Ka koe mea kai ai lau maari e, koe maa oni. Ka koe anga o e tuu ai ongo mo uini, o una whakawhitau aki, i e taimi kotoa pe. Ka pāu e whakai e kakano a ene hori, pea mo ene whie mau kotoa pe, e mo uia. Mo mau ai a ene whie, ka kohono pango, e kōwia ki he lau maari e. Pea i kai ngata pe i hene kōwi, ka e au ai o mate ai. O hange e tō pe he taha, o puke i he suka, mo e whatawhata vai. E whakamu e tō tā ke ne kai ai mea kai, kua tūpu iwi kotoa pe, ko uhi ke tokoni, ke whakamu ui e whatawhata vai. Ka e kau kōwi au pito ia, ki hano whenga i o suka ke mo ui. Pea ka pau e tako ki ato e tā, ke tapu ai kai, ai tō taha mahaki ko uhi, ke tokoni he whenga i o suka ke mo ui, e kōwi au pito ia, ki hano whenga i o e whatawhata vai ke mo ui. Ai au pehe tō pe, ai whetau aki, ai sino, mo i lau maari e he taimi kotoa pe e ka inga. Ka koe Kristiane,
o whi mau, ke kaya ngai mea ke aia e ala whi unga, mo sino ke mo ui ai. Ko uhi, ke koe whina ngaro e o tua, ke mo ui, ho tau sino. Ke koe mea, na ane ngahi. Pe sai pe ia, ki e lau maari e. Pe koe mea e whakawhitau ki e lau maari e, ko hano whakaai, a ngahi hori ai kakano. O kuhuru ange pe e ne hori ana, ke kai e anghara, he koe ne mea kai e ana. I manako pe kakano ia, ke whiawaki, ke tono, ke kākā, ke whakapō, ke kai haa, ke manu, mo hafu a ngā anghara, kai kehe, kono pango, he si mate ai lau maari e ia. Koe uhi, koe lau maari e ia, e toku mo ui pe ia i hana oange, ene mea kai, ai a koe maa oni, hange koe ofa, koe merino, koe whaakātaki, koe anga tonu, koe whakamau, mo hafu a ngai mea, o kukau ki hano whakamau ni hatangata. Koe ngahi moi koe, o nau whakai a ngahi hori koe ke tehe ai kakano, e hoko o mate ai lau maari e koe unga, koe maa ni, kai mo ui ai kakano, koe uhi koe angahala. Ka koe ngahi mo ui koe, o nau mea kai ake ai maa ni, e mate ai kakano, koe uhi koe angahala, kai mo ui ai lau maari e, koe uhi koe maa ni. Ka paurang, i kai, e sai ane kia te ia, ke mate ai kakano, koe uhi koe anghala, kai mo ui ai lau maari e, koe uhi koe maa ni. Koe ia e whahinga mo ui, o tau ke mo ui aki he karistiane ko toa pe. Ko tokalahi a kau karistiane, ko nau whei lau laui, hai ngahi hori kovi ke ai kakano. Ke a uni ihi, o nofo mamahe me he kakai, o hange ko ia, na e whai he kau esene, he kuonga o e fuakawa motua. Ke nau nofo mamahe te ria, na mau hawhainga maari o e kakano, ki ene ngā hori. Koe whahinga uhinga pe eni, ne pōre ai kau pātere, ke nau nofo tae mau hoa. Koe hui pe ke whaka laka e mo ui, au nau lau maari e, i he nau ngā whenga, ke whakamasiwai, ai ngā hori ai kakano, ai mea pango, e kua fu tō atu, ai whai a heri ihi, o kau ai mhono tau, ai ngā mea kai ni ihi, ke oa te nau kai, kai au maa, hano whai, e hani ihi, ai au kai, o au ki he tō raro hona au sino, o ki kai te uwhie kau no heni, ki tui e tangata taktaha, whakamore atu, moyanga o e whai o ene lotu, ka au tau me whoki, ke mahino ke te tau toru, ka au whanongo, he pongpongini. Ia maa ke wahe fitu, vesi tā waru mo vesi tā hiwa, na e wholofora e sisu o pehe, o ki kai wha uri, ai tangata, e ngahi mea, o kuhu kia te ia meitua, koe uhi, he o ki kai ki alu ia, ki hono loto, ka alu ia ki hono ke te, hu whanga he whatapu. Ka koe ngahi whakau pe whoki, ua whai ki whakaasiri aki, hana utolu maoni oni. Ka koe si pinga, o i pei lau i o ngahi hori kovi, ai kakano, mono whakatupure kina, o i maoni oni, o upawange pe, ai tau si pinga ake a sisu kaisi kaina. E koe lorotonga o ene i mamani, na i kai ke ilo e mamani, hanga hara ia te ia. Pea ko ene mea kai, koe whai ai whina ngāro ene tamai. Koe ia e whahinga mo ui, ai au tau ke sipi ngaki, e he karisiane. Ngā tape iha mo ui, kua nofo i e kalaisi, tene lawa ke whakawai hono konga hori ki e anhala. Kai whakaake ake, o whakamalohi hono konga hori ki e maoni odi. I hoto nofo i e kalaisi e te mo ui, o hange ko hato huhu i aki, ha mei pensili ni, lorotonga ha ate
ta e mape I ha te puke lahi I whare mahaki. Ko e tō pe ai kiloto ai mei pensilini tuai e kemo. Ko kamata rewa e ngāo e ana. Ono whawai wai e ngahi marohinga o e mahaki. Kai mau whainga maari e rewa ai mo ui ia. Ke whakatu pure kina. Kia tuunga o maru ngāme. Ko ia kāina. Kau ngā pirikimi. O mo mea mai I e o pe he pongpongini. O ko whakawhei ki tau toro. I tau kau whataha. Mua mo hiwa. Ai whāna u o behe. Ko tu ke porei ai mata o tao I fo kia kita ke tau mai mo e whao pea ke toto ia a hoksino ko te unga ia ki e koro ko whaamu ia apostolo ko Paula I kau karistiane ka kono mau mau o e ahoni e ka tau mai a whao kia te koe mea tokotaha ko e tuai e kemo o whafoki atu e koe hato e fwoi whao ulahi ange ki e sino e toko taha koe ia. Koe ako nā ki ia o mai kia te tau toru he ki tānoa whatahata koe ni he hiwa e whanau. Koe teunga ki he koro pe mai api o mōi tāngata o pau ki tau fōu I e whaingata o e mōini. Koe ki tānoa ko tangata na e whai ane tā loto Ke riu kawa na e whai he o tua I he ene mo ui. Koe tangata inu, koe tangata kona alahi. Pena e iai e taimi lai ka kosi mau pe ai wahe. Kone hangatonu ke he whare inu kawa. Pena toki whoki pe ki api he taimi lahi o osi o singa maari e. Pako alatu pe o kulea mai a hono waifi. Koe mea pe o hoko, koe na ke. Pe a wai pe ki he taimi. Ua ngoi he ki family ni o ku tairi iri ai nau mo ui ko ngā ue mata pureni pena ea ua I pe ki o nau kau ngā api ai nau whihia I he tōnga mo ui ai tangatani pea I he taimi nāne whanongo ai ki eiko sisu kraisi pena e whai ai riu kauma o ene mo ui o ne tuku au pito ai ne kona ka tuku au pito, ai ne whaata hono waipi. Ka wawe ni ke taimi. Ko kiki kotoa, ai nau mea kai he lotonga e wike. Ka kumi mai koe nau ngahi mea kai. Pea moho nau wala. O fōu au pito e ni ke ki family ni. Ka we taime tāna peheang he whipi hionu hoa. Tau mua ewa ki he matata hi. Pea tarangi he tangata. Koe mea fo e ni ki he mo ui, he nai kai geanga ia, I ha whanongo, I ha mea pehe, I he kōhiri. Koe lotonga koe ia tū ono hoa, I hua ki hona whare ke tō mai ki whamaru, kai whanonga ato whai ewa ki he matatahi, ko pehea tu ai matata pureni, pea ke tō mai ai, pea mohoku wharani whamawhana, pea te hewi mai ai whiwhineni, ai wharani whea, na e puputu, pe na e ofo e moui am tā pureni, he nai kai ke anga ia I ha mea pehe. Ko ne pehatu pe ke tō mai a hono wharani, pe na e mahino, ko e wharani na e tāpe. Ka utala, e pehui ko whai e hono hoa, mahino o kuua, pe tolu, pe to e lahi angi. Ko ia, kau ngā pirikimi, kau karistiane, o mea mai, I e a koeni. Ko e taimi ia, ko mate ai kakano pe moi sino ko hui ko yang hala na iai e mo ia mata pureni ko aho ko riuka vai ai mo ui o mo ia lau mari ko nga ko mau nyoni ko ha me a hoko ai fie family fokalanta e no fu ai siasi fie ba mo fonwa ko nga ko lau mari e mau nyoni o ku ne tataki ai fononga u fai ko e pore ia o maranga ko e ni kaina. Pea mo e taimi whainga taa o tau whanonga ini. I kau karistiani ko toa pe I se asi. Mo tau kau ngā whanonga I tui. Ko mo mea mai. Tuku mua ke ne fo I e tau mo ui e klaisi. Ka e lawa ke osi. Ho mo hori ki e anghala. Ka e mo ui. Mo tupu ho mo lau mari e. Ko e uhi ko e maa ni oni. Vesi malanga, ko eni, ka pau koe te mo tolo a kalaisi,
ka ko mate e sino ko uhi ko yang kala ka ko koto mo ui ai lau mari e ko uhi ko ma o ni ko e whekau e pongpongi ni ko e mo ui ko no fo i e kalaisi amen ko e for himi fa o sia ke tau ngau e anga i e pongpongi ni fa ngiau wo furma fitu fa o fitu ke tau hiwa ngau e tangata ngau e heu hawa e po o e whakahawe o e maroro o i pe ta mau i hanga o ngau e lewa a pe ke pongi pongi o e mo mohea sio ki he amui atu, ai mea te ke ilo ka tā e tapu, sio he futa tongi, sio he malolo, oi tangata oi, he uhawa e po. Sisu Kraisi, mo ofa tua feo mo lau mari e maunio ni e no mawa o arofa i te mau toro kono tope o mau mamata i e polka mani i wafa pe tau aloko Sisu Kraisi ka ko mau fa mo ui amen. Tau whamaro ko tope, o e makai ngā motor ko tope, o mo mea mai e tapa ko toa o kolope. Ai hanga e whai se kau, ko rawe jai me funga vei momoni, ako toura ia. Hake hake at pe koe, a pe a katolika e whanareu, whai e tu peho ewa, pia ke wakai, hai hakau tangata i roa, e mei toura.
Te manatu ke ko mana po pekia. On rapor ma aftu po ko minista malolo. Ako ki kolo e. Wai hona ngai matama. Ako family ko ni to me Stephen fa kainga. Ko ngai atonga. Ia tupu haka peha kau tau te hina. Ana whanonga ina whakaiku kehe kehe. Arua te ni whakaiku koe. Arua te whakaiku koe. Koe a ngai e konga koe. Whai atu pe tohi. O ngā tatu pe hono himo aua. Pe whakaiku koe pe. Ka ko Stephen wha. O kumahino au pito. O kuiai e kau hako hako whai whikau. Na anau ngā wei. Ai whanua i mara e oe rotu. Ia, ko mu whakau kau pe, ki e siasi, tonga koristu tore. Na iai honau toka taha, na e Palestini ai, ko whai whikau luke sikaru, o re pekia. Tau wakai hake ki e siasi wesi rena tau e tae na tonga. Na iai whai whikau mo na roto whare, ko sione tukura, o pekia moia. E tau wakai, ki siasi o tonga tau ataina. O kukei, mo ui, e whai whikau ko ropi seri tui. Hako hako whai whikau mo ki nau toru i e whunga waka ko iau. Ka ko Stephen Whaini i e family. O kune puke puke a rakanga whai whikau i siasi wesi ana tau ataina o tonga. Ta whanong kore tare ni ki, ko tau manatu, ko iagai tuku au mai ai siasi. Nei tau peko mea na whai e sisu kalai si. Nei kai, whorau a sisu ia ki Roma, pe whorau ki Kalisi. O ao mai, hakau hero ai. Whoronga te peia e matatahi o ui ai, a si kau mauraro e whonoa. Mo mai, te o ngahi ki mautoru ko kau tau tai tangata. Ngā weo tau whai, pau ke toa, e ki waka, whai whikau sea pule, o ne toko ni, mo kau whai whikau, ko nau tau kei, me api aku tohi tapu a sea si, me tau sea stupu anga me sea tau tai, i he teu tangata, na koe ni, o mi he o tua whainga maari e koe ni, o mi fu whainga ta a. Ane wakai i ai, pe whewhe e tau, fua ka pasa mori riu mono taimi. Tau hanga ka pe, o tolo ta whainga ta a koe ni, i he whanua me funga koro pe. Ta os mau, o mi he o tua ai api koe ni, o kōpana maa eiti, mo e kau ngā o i ai, o aku ke tamai ki kei high school, tānaki ilo ilo, e ka atu ngai. Me a si u tau ma au tuka te eki, ai hange ko le whawhanga, ai whutorau ia whe. Me a si na mau, hanga he utua a teke ke lahi e nau ilo o me pato, o tau i kuna he aoni. Ia whamaro atu, e whakau Stephen Wha, o what? Ia mafi te wangeri o, e si tangata eiki pe, o kei toi he siasini, whai whakau tokoni, whai whakau whirimone uhi, whai whakau hea seti whine, whai whakau sa te kisiu, mau wongo au pito mo whia, a o mau tokorahi hena, ki whakahoko e tau ngā ue, ki tai whainga ta koe ni. Pea tau amanaki ke ngahi liriu, ko ngahi mea kotoa siasi, e ironga i siasi tau kei, o ni tō ma peha matangi, no osi ma teu ki ai, ko tala noa pehe, ko tau hanga tuia, i he wike tapu, i he wike kahau. Ia ngahi mea wha o wai. Tau whanongo ki hono ngahi o wau, ka kou whaamu, i tau whakakakato e a koe ni, i he whaiwhikau me whunga vei mumuni, o tau waka i atu ka si ngahi mātanga ho mou hifo ki wa wau, o kutohi horo pe whangi mea rere ni apu, sia amoko, ia ue, e, whaitatohe wa waro poko whe ka te eke atu, ka kinau tōru, ka tōru rai pe, o tau te waka i atu, whe, ai wai kona kuna ui horo, koi wai ene a maui, io. Koe tara noa e whakatupu ai a ki whaitu oni tokoa. Ne whaapuku e te woro ai wai, pia lere ke hora, pia ene atu e whakate woro koe, oho mo ene ma anga ki tua hu whanga whakatapu, oho koe a koe wai a ki koloni.
tala mai, ka mauka keri wai tupu ki mau tolu, o tu e ke puri hifo o tu mutu wa e ko pae wai, mani e funga vei mumuni ia, o tau whakaweta e koroa o tuku i ho tau au, i hono toka mai kina ki tau tolu, ke lau ai apostolo, e o tau whiwhia, i he ongi he ahoni, ai whakau kau, o mo ui, o nofo ia kalaisi, o tau mata koroa ia. Piti ni hanga lawa te kena, ai kakano aru ki mui te moro, aru ki mui se tane, kako mea kaha ku whai wafua koe whai ngata atu, kako ni hanga tofa tonu mai ahonu hala, kai tu mua ke whai hea tau rotu, tau huwhia ai ai, whatongia ka pongpongi, kako mau o whātu, siasio evangelio, kako siasio uraka ki whakarima, ki tau rotu. E tua mafi, mau haka he rangi koe tau, au hanga tokanga i kina o sewani ki ka ke whai whakau pure. Wahenga meri poane, pe mo vika toria. O yanga e a Fiona, o hai oku ke mau, o hai oku tui pitai ki a Fiona, ki le ngāhi ko i pu matu aki whiri. Ke hoko, o e kau sewani ki ai a Fiona, i hono tua ki ho forofora, ka mo whikaurahi e māma koeni. Tira sia isi ka inga, o mea mo whanongo me rangi o pe, pea mo whai hono whakatau kei, he kuna umo wete, i he tapa kotoa pe o mamani, ka koe ahoni, o nau mea i, a whai whikau Stephen Farr. O mo se ne whai whatungia, ka mo apkare, me whamiri, i roto meri puane. Kawangi eiki, whakamanatua, ka ke hanga, o whai tāpiki na whai whikau, mo si kau whai whikau kotoa, o whalala ki ai mai whunua, e nau whai a ngā ue pa me wāngani, tūko ke mau tūko whakataha. I he tariangi mai rota tō, i angi o whai mei tau mua he taimi a whai ngata, ka mau rawa i kuna. Tua e mau hangatu, mana tua a mau maranga, ki ai whiawhina. Si whai whikau sione ofa, ka a, whai whikau ki mo te rātu, Peke whai whikau ko sioe i kau toke whotu, pe me siesta pū, pe me he mama taha, kua e whai tāpu kina, ki nau tōru me whaitongia mamawha, ke mau toi whanongo pe ki ai he ahoni, te hoko atu e mau whakamahino he tapu katoa pe, ua whai e mateu teu, i he ra āmo e uha, i he mau iro, e hiri ai whaingata a, e whai mofua, ma kore katoa ina si Isu Christ, ko aro, ka koho mau whakamui. E koe keresia hiko si Isu Christ, mau whaatua me whehe rau maari e maari o ni. Ho whake nofo, ho whaari e si aistapu mo e tonga kotoa pe, o ana hiri, kai whai peo ta ngata, e meni.